Hiç düşündünüz mü? Yağmur damlaları neden hep yuvarlak olur? Üçgen ya da kare değil de neden tam olarak bu şekilde? Cevap, yüzey gerilimi denen sihirli bir kuvvette saklı. Şöyle düşünün, her su damlasının içinde milyonlarca minik su molekülü var ve bunlar birbirlerini delicesine çekiyorlar. Bu çekim kuvveti, damlanın en az dış yüzeye sahip olacağı şekli almasını sağlar. Ve evet, bu şekil de bir küredir. Yani su molekülleri adeta birbirlerine sıkıca sarılarak en kompakt, en mükemmel formu, yani küreyi oluştururlar. Bu yüzden yere düşene kadar o minik küreler olarak kalırlar. Bilim gerçekten harika değil mi? Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Bilimle kalın.